see them fuckers, yeah, he tell you who the fuck is. Neid on neil, siis ma suudan hajarekkinit väga üle reegi, mida on maalest praegu. Siis pokkid siit rongi, saiks nüüd pokki ja istu kinni, et eski. Öelge, kui te sisse lähete. Ah, te reegi punase panna. Ei, muster, jah. Ants, Ants, Antel punase panna. Tule. Praegu tänaval neli vende, kes rolling kõik välja pitsutud. Kõigi erse ja kõik vaatad lolli suund. Ai, üks rolli ikka erse seal. Valt. Olete te kunase saavannud? Ma ei tea, suht lasime ühe venna maha juba, aga nagu kohal. Kelle? Kus koh? Kelle? Kus on ainult rõõnud, keda on praegu blokist väljas on meie vend. Kelle te maha lasite? Oh, shit, kurama. Kui ma näen, jah. Tule, ma olen kuhli, jah. Tuttavad ka helida. Sure. That way. Lähe otsa, lähe mul! Halt, tere, sinna läsid nüüd maha või? Ma ei ole... No, on siuversis. Mida vittu? Ah, sai turva. Kui siuversis? Halt, sinna lasi pinda. Mm-hmm. Tõrra, miks sa mind lasi? Ma ei lasnud sinna, just nimelt ei lasnud sinna. Ma oleks ära tapnud. Sa oled ikka nii lammas. Sa ei pida. Osta mu kusaste. Tõrra, mul raha läheb ja järjest risk. Stay over the road from Chongs. Olti, sa ole mingit raha mult risk, trullas maha mitsi. Tõesti, kus ma pidin teada, et sina oled, näe, mingi venturi aastat. Sa näed skinnist, jah. Mis skinnist? Skinnist, jah.
siin on teise tead. Mees kinna. Sa tead? Ei, sõita. Samas kinna on jalgrattega, kus mõne tean.